principio de la ronda tomé una Death Machine, tomé un Kaboom y se lo descargué la Death Machine a George Romero. Seguí con el juego, pero veamos qué pasó con George Romero. Empieza la ronda 5, acabo de tomarme un Quick Revive y ahí quedó George Romero atorado. Cosas raras.